bod y ffair eiaf yn prysuro bob blwyddyn ac un garfan sy'n chwarae rhan yn sicr yn hynny yw'r ffermwyr ifanc a mae Fion Rhys dwi. Ti'n gwybod yn iawn am hynny gyd, wrth gwrs, cydlynu cysadlaethau gyda'r ffermwyr ifanc. Y gystadleuaeth newydd yma sy'ch chi, Lenny, trin a thori dofednod. Beth yw'r rhesymeg sy'n ôl cyflwyno'r gystadleuaeth newydd yma? Oeddi, mae'n gystadleuaeth newydd eleni a mae'n gystadleuaeth oedd arfer gael ei wneud blynyddoedd mawr yn ôl a mae fe'n sgil dydd I ddydd, mae'n sgil felly sy'n marw mas erbyn hyn fel bwysheriaid hefyd, sy'n credu mae'n bwysig I ni cyflwyno'r sgiliau newydd hyn a'r cystadleuaethau yma a fel chi'n gweld mae'n un boblogaidd iawn gyda'r holl bobl yn tu ôl I ni so fi'n credu gobeithio bod e'n parhau I fod yn llwyddiannus. A dyna rhan o'r nod yma, ail gysylltiach gwreiddiach achos yeah. O'r gysylltiaeth ymlaen yn boblogaidd iawn gyda ffermwyr ifanc flynydde yn ôl yn dod. O, di, sicr. Y sgiliau craidd yna yn cefn gwlad Cymru yn bwysig pwysleisio hynny a dod yn ôl yn fyw. A mae'n sgil I dysgu ffermwyr ifanc a na nod ffermwyr ifanc yn dysgu sgiliau ein haelodau ni a dyma sgil newydd gobeithio gyda'r haelodau mwynhau wneud. A gweithio, sio mae'r broses yna'n digwydd? Hynny, pwy ddeffel na'r syniad? Mae eisiau ni ddod mewn ar gysylltiaeth newydd mae trin a thori dofednod. Mae'n cael ei siarad yn fydd yn y swyddfa. Oh, right, oedd pwyllgor cysadlaethau ni wedi crybwyll y syniad. Oedd mam a dad yn mynd gyd I gi arfer wneud hwn. So, rown ni siot iddi. So, mae yna dwy rhan i'r gysylltiaeth. Y trin dofednod a'r thori dofednod. So, oedd y trin yn gynharach bore yma, le oedd y pen a'r choeser a'r tyfewn dal yn yr anifail. So, maen nhw wedi tynnu'r pen, tynnu'r choeser, tynnu'r tyfewn allan. A wedyn clwmi fe'n barod I gwerthu, a wedyn ni mae'r torri'n digwydd nawr le yn amlwg mae'r pen a pethau wedi mynd yn barod, ond maen nhw'n torri'n mynd i'r darnau, a byddwn yn cael ei gwerthu wedyn yn prynhaw yma. Byddwn yn cael ei gwerthu prawn yma? Sio ti chi'n mynd at hynny felly? Ode, wel mae'r yn yr deiled yma, mae'r cysylltiaethau gored trin dofednod, so ni wedi cael sector bach yn hwnnw, a maen nhw wedi bodloni ni gwerthu nhw hefyd, sy'n hwb eto i'r aelodau I cysadlu, os ni'n bod ni ar un lefel wedyn i'r cysylltiaeth agored. A phwy fydd yn cael enillio yn yr gwerthiant hynny? Yr aelodau hynna wedyn. So nôl mewn i'r mudiad. Ie, nôl mewn i'r mudiad sy'n bwysig hefyd. A faint o lwyddiant ar gysylltiaeth ti fod? Y flwyddyn gynta i chi wneud i fel ffermwyr ifanc? Pa mor poblogaidd mae'n bod? O, ni wedi cael at, ni wedi gofio gweithio i hybu'r gysylltiaeth. Os yn amlwg dyw'r aelodau ddim falle yn cofio beth yw. O, ni ddim yn gwybod beth o'r trin dofednod cyn darllen mewn iddi eleni. So ni wedi gofio annog at y bobl, ond ni wedi cael y deuddeg o gysylltiaewyr eleni sy'n dechrau da a gobeithio chwan i gael good crowd yn gwrtio fe. So gweithio erbyn blwyddyn nesaf, bydd nifer yn dwblu felly. A oedd yna rownd cynderfynol neu mae pob un sydd wedi ymgeisio yn dod fan hyn heddi yn gystadlu? Na, pob un wedi dod, ond ti'n gwbod felly blwyddyn nesaf bydd y siroedd yn gallu felly wneud rownd bod a bod yn ymlaen i'r rownd derfynol yma, ond eleni mae'n gallu edro o pob sir. Felly mi fydd yna flwyddyn nesaf hyd yn hyn, mae'n weld yn llwyddiannus. Mae wedi mynd yn dda heddi, ni'n bles iawn, ni'n diolch i'n beirniad ni, mae nhw wedi mwynhau, so na, mae wedi mynd yn gwnt. Wel, diolch I ti am siarad I dwi'r gysylltiaeth. Ti o'n a phob hwyl gyda'r gysylltiaeth yn flynyddoedd ddod. Dyflym. Diolch yn fawr te. Diolch.